Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Euzu bi kelimetillahi tammeti min kulli şeytan Muhammedin ve min kulli aynin lamme. Bana bak. Şimdi videoları izledin de heyecanlısın biraz da değil mi? Acayip bir şey olacak mı gibi. Ben pek izlemedim abi. İzlemedin peki. Hiç video izlemedin. Yani birkaç kere baktım da tam Tamam. Euzu bi kelimetillahi tammeti min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lamme. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. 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 Euzu bi kelimetillahi tammeti min kulli şeytanin ve hammetin ve min kulli aynin lamme. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. Allah'ım okuyacağım Kur'an'dan hasıl olacak olan sevabı karşımdaki kişinin ahirete geçmiş olan tüm zürriyetinin ve akrabalarının ruhlarına hediye ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve safati safan ve zacireti zecren. Fe taliyat zikrayna ilahukum ne vahidun rabbus semavati vel ardı ve ma beynehuma ve rabbul meşarik. İnne zeyyenne semâ dünya bizinetil kevâkib ve hıssa min kulli şeytanin marid. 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 La yesemma'ûne ilel meleğil alâ ve yugzafûne min kulli canib. Duhuran ve lehum azâbun vâsib illa men hatifel hatfete fe etba'ahu şihabun sâgib. İlla men hatifel hatfete fe etba'ahu şihabun sâgib. İlla men hatifel hatfete fe etba'ahu şihabun sâgib. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veleddâllîn. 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 Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyit. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyit. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyit. İnneke meyyitun ve innehum meyyit. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun. İnneke meyyitun ve innehum meyyit. Ne yapıyor? Ayakların istemiş hareketler başladı değil mi? Titremeye başladı ayakların. Vücudunda bir şey hissediyor musun? Yok. He? Ayakların kasılıyor. Çünkü enerji biz okuduğumuz zaman bizim okumamızdan etkilenmemek için vücudun en uzak bölgesi nereye kaçar? Ayaklara saklanıyor. Ayaklara kaçar. Ayak bölgesinde duruyor. Ama ne kadar durursa dursun yine etkileniyor. İsa sen abi başlayın bakayım. Karşıdaki kişinin bütün ölmüşlerinin ruhunda özellikle babaannesinin, dedesinin, anneannesinin ve dedesinin ruhlarını okumaya başlayın bakayım. Fatiha'yı. İçinizden başlayın. Allah karşımdaki kişinin bütün ölmüşlerin ruhuna okuyacağım Kur'an'dan hasıl olan sevabı hediye ediyoruz. Başlayın.
Onlar okumaya başladığında vücudundaki ayaklarındaki elektriklenme hissediyor musun şu an? İstem dışı tamamen. Sürekli okuyun. Sadece Fatiha. Aklın ve şuurun tamamen yerinde değil mi? İsmin neydi? Evet, Yasin. Yasin. Aklın yerinde ama şu an ayaklarında istem dışı bir titreme başladı. Peki sen aç ellerini. Onlar dua okurken sürekli de ki Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, onların günahlarını affeyle. İçine mi? Sesli. Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Devam et. Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Devam et. Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Devam et. Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Allah'ım ölmüş akrabalarımın ruhlarını huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Allah'ım ölmüş akrabalarımın günahlarını affeyle, ruhlarını huzura kavuştur. Allah'ım büyük babamın ruhunu huzura kavuştur, onun günahlarını affeyle. Allah'ım büyük babamın günahlarını affeyle, ruhunu huzura kavuştur. Allah'ım büyük babamın ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Allah'ım büyük babamın günahlarını huzura kavuştur. Günahlarını değil. Allah'ım büyük babamın ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Allah'ım büyük babamın ruhunu huzura kavuştur, günahlarını affeyle. Şimdi şu duayı yap bakalım. Ayaklarındaki elektriklenmeyi kontrol edeceğiz. Siz duayı kesin abi. Amin deyin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım Allah'ım büyük babamın büyük babamın babama yaptığı babama yaptığı bütün beddualardan bütün beddualardan ve lanetlerden ve lanetlerden ve zürriyetimin ve zürriyetimin zürriyetlerine yaptığı zürriyetlerine yaptığı bütün beddualardan, bütün beddualardan, annemin zürriyetinin annemin zürriyetinin zürriyetlerine yaptığı zürriyetlerine yaptığı bütün beddualardan, bütün beddualardan, onların adına, onların adına, kendi adıma kendi adıma ve ümmeti Muhammed'in adına ve ümmet Muhammed'in ve adına ümmeti Muhammed'den ve ümmet Muhammed'den zürriyetlerine zürriyetlerine bütün beddua edenlerin adına ve bütün beddua edenlerin adına ben sana ben sana tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar. tövbe ettim ya estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Devam et. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. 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 Binlerce binler tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar. Binlerce binlerce tövbe ettim. Estağfurullah ya gaffar. Binlerce binler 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 tövbe ettim. Estağfurullah ya gaffar.
Binlerce binler tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Binlerce binler tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Allah'ım şahit ol ki Allah'ım şahit ol ki ben anneme babama, ben anneme babama, anne babamın anne babalarına anne babamın anne babalarına ve tüm zürriyetime ve tüm zürriyetime dünya ve ahiret, dünya ve ahiret, geçmiş ve gelecek geçmiş ve gelecek tüm haklarımı tüm haklarımı helal ettim. helal ettim. Helal ettin mi? Ettim. Helal ettin mi? Ettim. Helal ettin mi? Ettim. Allah'ım okuyacağım Kur'an'dan Allah'ım okuyacağım Kur'an'da hasıl olacak olan sevabı hasıl olacak sevabı soyumdan soyumdan ve zürriyetimden ve zürriyetimden bütün ölmüş olanların ruhlarına bütün ölmüş olanların ruhlarına hediye ediyorum. hediye ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Eyyüzübillahineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elham oku. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Devam et. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. 8 tane Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Errahmanirrahim. Maliki Maliki yevmiddin. yevmiddin. İyyâke na'budu. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Rabbana yoku. Rabbana atina fid dünya. Onu bilmiyorum. Rabbana atina fid dünya. Rabbena atina fid dünya Haseneten ve fil ahireti. haseneten ve fil ahireti Haseneten ve qina azabennar. haseneten ve Qina azabennar. qina azabennar. Rabbena ufirli. Rabbena filli Ve li valideyye. ve li valideyye Ve lil mu'minine. ve lil müminine Yevme yequmul hisab. yevme Yevme yemumul yegumul hisab. isab. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Bir rahmetike Bir rahmetike ya ya erhamer rahimin. errah Erha erha merrahimin. merrahimi. Amin. Amin. Fatiha'yı okurken 8'e doğru yaklaştıkça ayaklarındaki titreme yavaş yavaş azaldığını hissettin mi? Kasıldı. Şu an kasılma devam ediyor mu? Evet. Peki o kasılma azaldı mı? Hayır. Kasıldı kaldı. Titreme azaldı sadece. Evet. Titreme azaldı ve kasıldı. Bir ayağa kalk, bir daha bir çekim yapacağız. İkinci bir kontrol yapalım. Bir çek abi şimdi. Ortadan. Böyle bir kontrol et bakalım bir.
Geriye doğru çekilmeyi hissediyorsun. Bir daha dur. Bir de küreklerden çek abi. Burada çekilme çok fazla düşmedi. Otur şimdi. Tamam, aynı zaten. Otur. Aç ellerini. Şimdi daha önce bir intihar teşebbüsü yaptık. Bundan bir tövbe edeceksin, tamam mı? Tamam. Çünkü intihar demek hay ismiyle Allah'a şirk koşmak ve ihsan etmek demek. Tam inanarak senden istiyorum tövbe yapmanı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın Allah'ın kızgınlık ve öfkeyle, kızgınlık ve öfkeyle, üzüntü ve kederle üzüntü ve kederle kendime, kendime, hayatıma, hayatıma, dünyaya gelmeye, dünyaya gelmeye, yaşamaya, yaşamaya, var olmaya var olmaya ve varlığıma isyan edip ve varlığıma isyan edip hay ismin ile Hay isminle sana şirk koşup sana şirk koşup intihar teşebbüsü yapmaktan, intihar teşebbüsü yapmaktan, verdiğin hayatı reddetmekten, verdiğin hayatı reddetmek, ölümü arzulamaktan, ölümü arzulamaktan, ölümü istemekten, ölümü istemekten, binlerce binler binlerce binler tövbe ettim, estağfurullah ya tövbe gaffar. ettim. Tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar. Tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar. Devam et. Tövbe ettim, estağfurullah ya gaffar. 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 Allah'ım Allah'ım kusurumu affet. kusurumu affet. Beni kendine kul kabul et. Beni kendine kul kabul et. Emanetini alma vaktine kadar Emanetini alma vaktine kadar beni beni emanette emanette emin kıl. emin kıl. Hakiki imanı elde etmeden, Hakiki imanı elde etmeden, hakkıyla şükretmeden hakkıyla şükretmeden beni huzuruna alma. beni huzuruna alma. Amin. Amin. Amin de. Bir daha kontrol et abi. Kalk bakalım. Çekim ne halinde şu an? Önce küreklerden bir şey alalım. Ortadan çek. Otur. Bu son tövbeden sonra şu göğüs kafesinde bir rahatlama hissettin mi? Evet. Biraz bir rahatladın. Peki anneyi elinle ittiğini hatırlıyor musun? Yani bağırıp çağırıp giderken herhalde şöyle bir ittiydi herhalde. Hatırlıyor musun? Yani babayı ittiğini hiç hatırlıyor musun? Bu intihar ettiği zaman Babayı ittiğini hatırlıyor musun? baba bunu dövmeye gittiydi sarhoşken. O ara bir karşılık verip itmiş olabilir misin? Yok babası üstüme geliyor da baba sen ne yapıyorsun diye onu tuttu. Tamam işte.
Çıkmadım ki orada. Şalter sesi. Ana şarkı. Gördün mü bak? Şimdi çekmiyor değil mi seni? Niye? İki tane hayvan aldık değil mi? O kadar dayaktan sonra dedim. O kadar dövmez de direniyor mu? Numara mı yapıyor? Bir daha dövecekler. Adamlar manyak mıdır nedir? Yatırıp vuruyorlar diye. Gördün mü? Bak akım gitti. Ortadan, bak ortadan çek abi. Benim şuramdan bir şey gitsin. Bak o da düştü görüyor musun? Sadece vurunca o açığa çıkar oradan adakçı. Şimdi günahla güçleniyor. Hafif hissediyorsun değil mi şimdi bak. Yani iyice zayıfladı. Zaten adağın olduğu bölge. Ama o yerine gelmeden adaklar o yerine gitti. Sağ sol kürekleri mesela ne oldu? Orada sağdaki soldaki boşalmış. Kendisi de hissetti değil mi? Biraz rahatlamayı hissettin değil mi? Otur. İbrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah kızgınlık ve öfkeyle, kızgınlık ve öfkeyle, üzüntü ve kederle üzüntü ve keder kendime, kendime, hayatıma, hayatıma, dünyaya gelmeye, dünyaya gelmeye, yaşamaya, yaşamaya, var olmaya, var olmaya, anne babama, anne babama, soyumdan ölmüş ve sağ olanlara soyundan ölmüş ve sağ olanlara, yaptığım ve yapacağım yaptığım ve yapacağım bütün beddualardan, bütün beddualardan, bela ve lanetlerden, bela ve naletlerden, intizar ve kötü dualarından intizar ve kötü dualarından tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. Devam et. Tövbe ettim estağfurullah ya gaffar. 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 Allah'ım Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. annemin yerine getirmediği adaklardan ve bundan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Devam et. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytanlardan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım annemin yerine getirmediği adaklardan gelen şeytandan sana sığınırım. Bunda ne hissediyorsun? Midende bir şey hissediyor musun? Belim ağrıyor. Belinde- Midemde dahini vardı. He? Midemde dahini duaya başlarken bir şey oluştu. Bir şey oluştu. Yavaş yavaş geçti mi? Geçti. Ensende hissettin mi? Yok. Peki şurada bakalım bir yanma var mı? Belimin şurası ağrıyor. Dik dur şöyle bir. Burada. Böyle. Bak burada yok. Yani tövbe yaptıysan da ama şurası bak. Tam şurası.
Bir çıldırma hissi geliyor mu? Evet. Saldırma hissi. He? Bir kriz geliyor değil mi? Böyle bir an zıplayıp kalkma hissi geliyor mu? Evet. Bir uzan bakayım bir. Ne kadar geliyor bu his? Şöyle bakayım. Bunu hiç zorlamayalım, bunu yapacak. Anne yaptıktan sonra otomatik bir kesilir. Çünkü çok fazla çocuklar insan bozuk değil ama bir sana gelmez. Kalk otur. Bir sen gel bakalım orada, kalk. Müthiş bir ağladı. Kelimetiyle tahmetin mümküldü şeytani ve hamletin mümküldü alimlanma. İnneke mecitun ve innehum mecitun. Senedü ve ceneb-i şefaati ve ma halaka bil kuntum vel ecma'ulin cemilin kesir vel cinni şeytani ma şedîgü. İnneke mecitun ve innehum mecitun. Eûzü bi kelimetillahi tammeti min külli şeytani ve hammetin ve min külli aynin lamme. İnneke mecitun ve innehum mecitun. Allah'ın hıs ve kudreti adına Süleyman Aleyhisselam'ın ayetnamesinden doğanakile sana emrediyorum. Sana gel. Senedü ve ceneb-i şefaati ve ma halaka bil kuntum vel ecma'ulin cemilin kesir vel cinni şeytani ma şediga, sana gel. Ma şediga. Ma şediga, kurbanı kestiririm. İffet, sana gel. Zürriyetinin adayıp da yerine getiremediği adağın yerine geçmesi niyetiyle kurbanı kestiririm. 10 fakir doyururum, 10 tane kişi doyar ve 10 gün anneye orucu tuttururum. Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Konuşacağız mı? Kurbanı kestireyim mi, konuşacağız mı? Zürriyetinin yerine getirmediği adağı kestireyim. Ablalarındaki ablaları, annesindeki annenle gitsin bölsün ya. Kestireyim mi adağı? He? Adağı kestireyim mi? Adağı kestireyim mi? Adağı kestireyim mi? İfrit, adağı kestireyim mi? Adağı kestireyim mi? Adağı kestireyim mi? Zürriyetinden adanıp da yerine getirilmeyen adağın boynuna bıçak vursun mu? İstiyor musun? Adak kesilsin mi? Adak kesilsin mi? Adağı kestireyim mi? Adağı kestireyim mi? Zürriyetinin adayıp da yerine getiremediği adağın yerine geçmesi niyetiyle bir kurban kestireyim mi? He? Bugün keselim mi? Keselim mi bugün? Keselim mi bugün? Adağı keselim mi bugün? Adağı keselim mi? Adağı keselim mi? Allah'ın hıs ve kudreti adına Süleyman Aleyhisselam'ın ayetnamesinden doğanak ile sana emrediyorum. Lisana gel. Senedü ve ceneb-i şefaati ve ma halaka bil kuntum vel ecma'ulin cemilin kesir vel cinni şeytani ma şediga. Ma şediga. Çocuğu kendine kestiremedin ama biz onun yerine bir kurban keselim mi? He? Çocuk niyeti yapsın mı? Allah'ım soyumdan adanıp da yerine getirilmeyen tüm adakların yerine geçmesi niyetiyle niyet ettim bu koçu kesmeye değil de bir koç keselim mi? He? Kesilsin mi koç? Koç kesilsin mi? Koç kesilsin mi? Koç kesilsin mi? He? Çocuk da niyeti yapsın mı? Allah'ım annemin babamın, anne babalarının adayıp da yerine getiremedikleri adağın yerine geçmesi niyetiyle niyet ettim bir koç kesmeye deyip de koçun boynuna bir bıçak vursun mu? Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allah'ın hıs ve kudreti adına Süleyman Aleyhisselam'ın ayetnamesinden doğan hak ile
Yasin, Elif, Lam, Mim, Taha sırrınca sana emrediyorum İfrit. Çocuğun lisanına gel, lisana gel. Lisana gel ve sorularıma cevap ver. Konuşacağız mı yoksa adağa keselim mi? Konuşacağız mı yoksa adağa kesip seni cehenneme gönderelim mi? Cevap ver. Cevap ver. Adağı keselim ve seni cehenneme gönderelim mi yoksa biraz konuşalım mı? Hangisi? Konuşalım mı keselim mi? Cevap ver. Konuşalım mı keselim mi? Konuşalım mı keselim mi? Konuşalım mı keselim mi? Hangisi? Adağı keselim mi yoksa konuşalım mı? He? Adağı keselim mi konuşalım mı? Arayın şu kurbanlı gelsin de şu adağı bir keselim. Yasin de bir niyet yapsın. Allah'ın soyundan annemin, babamın, anne babamın, anne babalarının adayıp da yerine getiremedikleri tüm adakların yerine geçmesi niyetiyle niyet ettim bu koçu kesmeye diye bir koç keselim. İster misin? Keselim mi Yasin? He? Yasin. Keselim mi? Yasin. Yasin. Keselim mi bir koç? Keselim. He? Keselim. Keselim mi? Keselim. Etini nereye dağıtalım? He? İhtiyacı olan herkesin İhtiyacı olan herkese adağın etini dağıtalım. Allah'ın izniyle. Değil mi? Şu an bilincin yerinde. Ama vücudunda bir enerji sanki panik içerisinde değil mi? Evet. Adak deyince oluyor. Evet. Değil mi? Parayı sana hibe ediyorum. Al. Benim yaptığım niyetle bir sadaka vereceksin yetimlere, tamam mı? Benim yaptığım niyeti tekrar et. Euzubillahimineşşeytanirracim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Allah'ım soyumdan bütün ölmüş ve sağ olanların hayrına soyumdan bütün ölmüş ve sağ olanların ayrına ve zürriyetimden ve zürriyetimden adak adayıp da adak adayıp da yerine getirilmeyen yerine getirilmeyen tüm adakların, tüm adakların, yeminlerin ve sözlerin yeminlerin ve sözlerin yerine geçmesi niyetiyle yerine geçmesi niyetiyle ve ümmet-i Muhammed üzerindeki ve ümmeti Muhammed üzerindeki bütün belaların bütün belaların ve şerlerin şerlerin defi niyetiyle defi niyetiyle niyet ettim niyet ettim sadaka vermeye. sadaka vermeye. Bismillah de sadakanı ver bakayım. Vücudunda adak dediğimizde istem dışı bir reaksiyon gösterdi vücudun. İçinden bir şey, ben adağı keselim mi dediğim zaman içinden bir şey konuşuyor muydu? Deyince sanki rahatlıyordu. Ama vücudunda da bir akım devreye giriyor değil mi? Peki akım devreye girdiğinde istem dışı bir ağlama krizi ve vücudunda bir titreme, ayaklarını falan sallamaya başladığında Evet. içinden bir konuşma var mıydı? Yok. Peki vücudunda bir akımın olduğunu o an hissettin mi? Evet. Sadece titrediğini hissettin vücuttaki bir şeyi. Evet. Değil mi? Bir de avucumun içi yandı. Avucunun, sol avucunun içi yandı. Sağda da oldu ama fazla olmadı. Genelde avucunun içi neden yanar? Sadaka, fakir doyuracağım diye adak adadığını hatırlıyor musun? Şeyde bir evlat edindim gönderiyorum ama
Adak adamış mıydın ama buyuruyor? Olabilir. Olabilir. Alışkanlığın var mıydı? Yani en adadığım odur. Fakirsin Fakire, diye. ha, Sadaka vereceğim diye alıyordu. hani kurban kesemem diye onun adamışımdır, unutmuşumdur. Peki şöyle bir dua et bakalım. Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen kurban adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen kurban adağından gelen şeytandan sana sığınırım. İnanarak duaya devam et. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen kurban adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen kurban adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen kurban adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Peki şöyle de Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen fakir doyurma adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyundan gelen fakir, Soyumdan yerine getirilmeyen soyundan yerine getirilmeyen fakir doyurma adağından gelen şeytan. adamından gelen şeytandan sana sığınırım. Bir daha söyle. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen fakir doyurma adağını yerine Orada zorlanıyorsun. Peki şöyle de Allah'ım soyumdan yerine getirilmeyen oruç adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen oruç adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen oruç adağından gelen şeytandan sana sığınırım. Bunda hiç zorlanma yok. Biraz çok. Bir daha az var. Evet. Fakir doyurmada söyle. Allah'ım soyundan yerine getirilmeyen fakir Orada film kopuyor. evet. Ve şurada yat sırt üstü bir. Sırt üstü yat. O da midende şu bölgede. Adaklar genelde ne dedik? Fakir doyurmayla ilgili, yetim sevindirmeyle ilgili adaklarda şurada bir akım olur. O da buraya hiç dokunamıyoruz değil mi? Bak dur bir. Burada o kadar aynı şekilde var mı? Yok. Bu kadar hacı. Dur be. Ya bir dursana. Dur be kardeşim ya. Bak şöyle bir şey bile senin nefesini kesiyor. Kusma hissi geliyor mu böyle dokunduğunda? Serbest bir dur, serbest dur. Elini bir çek şöyle. Bu sana kusma hissi getiriyor mu? Şöyle. Şu. Değil mi? Bütün canın sanki burada. Çok sert basmamla ilgili değil, gıdıklanma gibi de değil, tik de değil ama şu kalk. Bunu yapacağız. Stop. Evet, şu an akım daha düşük. Değil mi? Şimdi sadaka verildi ya. Biraz enerji onda. Sadakadan sonra bir rahatlama hissettin mi vücudunda Yasin? Evet, şu an neredeyse normal ama çok hafif bir akım. Uygulamaları yapıncaya kadar. Tamam, stop.